Յունիսի 7, 2026 թուի համապետական ընտրութիւններուն առթիւ բազմաթիւ հարցումներ, եւ այդ հարցումները բաւականին հետաքրքրական են։ Օրինակի համար, այն մարդիկ, ովքեր կարծես թէ ամնեզիայի խնդիր ունին եւ իրենց յիշողութիւնը կը տառապի ինչ որ դժուարութիւններու պատճառաւ, կարծես թէ այլընտրանք կայ, դժբախտաբար չի կայ կամ բարեբախտաբար չի կայ, հարցում, նորէն Փաշինյանը պիտի ընտրուի, նորէն Քաղաքացիական պայմանագիր կուսակցութիւնը պիտի վերընտրուի։ Այս հարցը։ Երկրորդը, արդեօք ճի՞շդ են այն պնդումները, որ վարչապետ Փաշինյանի օրօք Արցախը յանձնուեցաւ։ Արդեօք Արցախի Հանրապետութեան վերջին նախագահը, որ լուծարեց Արցախը, արդեօք բարոյական իրաւունք ունի վարչապետ Փաշինյանին քննադատելու, որ իբրեւ թէ անհիմն են այն խօսքերը, որ արցախցիները յանձնեցին Արցախը։ Իսկ ինչ կը վերաբերի Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ դերակատարութեան մասին, հայկական պետականութիւնը գուբերնիայի վերածելու աշխատանքների հետ կապուած։ Ես վերջերս Հայաստան կը գտնուէի եւ բազմաթիւ շփումներ ունեցայ։ Իմ զրուցակիցը, յայտնի հրապարակախօս Ոսկան Մխիթարեանը, ինքն ալ իր հերթին հարցումներ ունի։ Պարոն Չապարեան, նախ բարի եկած էք։ Բարի տեսանք։ Տակաւին Հայաստան կը բուրէք։ Շատ հետաքրքրական է այսօր լսել ձեզ այն իմաստով, որ մօտէն շփում ունեցաք մեր եղբայրներուն, քոյրերուն հետ Հայաստան։ Ի՞նչ էր արդեօք իրենց տպաւորութիւնները, ընտրութեան նախօրեակին ի՞նչ զգացումներով տոգորուած են եւ ի՞նչ ակնկալութիւններ ունին։ Վերջով մենք գիտենք, որ դերակատարներ շատ կան, ներսէն եւ դուրսէն, բայց ընդհանրապէս ժողովուրդին հետ շփման ընթացքին ի՞նչ ձեւի զգացումներ, թրթռումներ զգացիք, որ ժողովուրդը ինչի պատրաստ է Յունիս 7-ի նախօրեակին։ Շատ լաւ հարցում էր, պարոն Մխիթարեան, պէտք է ըսել, որ ի պատիւ մեր ժողովուրդին, մեր ժողովուրդը քաղաքական հասունութեան նոր էտապ մը, նոր փուլ մը, ասենք, հասած է, եւ պէտք է ըսել, որ լաւատեսութիւնը բաւականին ուժեղ է, սակայն միեւնոյն ժամանակ զգօնութեան մակարդակը, որ ինչ որ գովելի է, բաւականին բարձր է։ Եւ Հայաստանի ինքնիշխան քաղաքացին այսօր իր մտասեւեռումով կ'ուղղուի դէպի հայկական պետականութեան, ինքնիշխանութեան, անկախութեան պաշտպանութեան, տնտեսական զարգացման, ժողովրդավարութեան, սոցիալ արդարութեան համար գերագոյն ձեռքբերումներու ճանապարհին եւ անշուշտ միաժամանակ ամենամեծ մտահոգութիւնը այն է, որ, ինչպէս որ ես բազմիցս բարձրաձայնած էի եւ հիմա արդէն ուրախ եմ, որ բազմաթիւ հայրենի հրապարակախօսեր, խօսներ այդ մասին կը բարձրաձայնեն, Ռուսական Դաշնութեան ռուսաստանաբնակ Հայաստանի քաղաքացիներու կազմակերպուած, համադրուած ներխուժում կարծես թէ կազմակերպելու այդպիսի ծրագիրներ կան եւ Հայաստանի քաղաքացիները մեծ մտահոգութիւն ունին այդ ուղղութեամբ եւ կ'ըսեն, մենք խնդիր ունենք պայքարելու ոչ միայն ընտրակաշառքներու հետ կապուած երեւոյթներու դէմ, այլ նաեւ զանգուածային շուրջ 5 միլիարդ դոլարի ներդրում, այսինքն այդ ներխուժումը կազմակերպելու համար 5 միլիարդ դոլարի կարծէք պիւտճէ տրամադրուած է ռուսաստանաբնակ հայ օլիգարխներու եւ անշուշտ իրենց գլխաւոր հովանաւորողը Փութինի կողմէ։ Ընդհանրապէս, պարոն Չապարեան, կրցա՞ք հաղորդուիլ ժողովուրդին հետ այն իմաստով, որ պետականաշինութեան այդ գլխաւոր ապրումը իրենց մէջ արդէն արմատացած է, որուն համար իրենք պատրաստ են շատ մը զոհողութիւններ ընելու եւ այդ զոհողութեան մէջ նաեւ չեմ ուզեր ըսել, որ արհամարհական կեցուածք ունենան, այլ կողմնակի հրեն բոլոր նախկինները, որոնք կը փորձեն տապալել այսօրուայ իշխանութիւնը։ Իհարկե, ես պէտք է ըսել, որ նախատեսուած ժամանակահատուածից աւելի երկար մնացի Հայաստան, որովհետեւ այդ շփումները, ասենք, բազմազան դառնալու նախապատկերը ես ունեցայ եւ ատոր համար քաջալերուեցայ իմ կեցութիւնը կրկնապատկել Հայաստանէն ներս, որպէսզի այդ շփումները, ինչպէս որ կ'ըսեն, one on one, անձնական շփումները շարքային քաղաքացիներու հետ շարունակեմ եւ իրենց կարծիքը ունենամ եւ ձեւով մը իրազեկուիմ իրենց կեցուածքի մասին եւ իրենց աշխարհայեացքի մասին։ Պէտք է ըսել, որ Հայաստանի քաղաքացիները 2020 թիւի 44-օրեայ հակահայ թերորիստական լայնածաւալ յարձակումէն ասդին եւ մասսայական իբրիտային պատերազմի որպէս թիրախաւորուած ժողովուրդ, հասարակութիւն, որպէս գիտակից հասարակութիւն, պէտք է ըսել, որ այդ տարածքաշրջանի ամենաառաջադէմ հասարակութիւնն է այսօր Հայաստանի քաղաքացիական հասարակութիւնը, այն առումով, որ սկսած են յստակ կերպով զանազանել նախընտրական պայքարի սկսած հին ռեժիմականներու, ըսենք, անհիմն ամբաստանութիւնները ուղղուած վարչապետ Փաշինեանի հասցէին եւ անոր գումարած նաեւ այն պատմական փաստերը, որ ինչպէս Հայաստանի քաղաքացին սկսած է աւելի խորաթափանց նայիլ եւ արդէն յստակ կերպով իրազեկուած է, որ 2020 թիւի 44-օրեային Հայաստանն ու Արցախը թիրախաւորուեցան ներքին դաւաճանական տարրերէ, ովքեր մեծաւ մասամբ հին գողապետական ռեժիմականներն էին, որոնք միացան հիւսիսային գործընկեր, երբեմնի ուժեղ դաշնակից Ռուսական Դաշնութեան եւ Արցախի հայաթափումը կազմակերպեցին եւ վերջերս, ինչպէս որ շատերը արդէն տեղեակ են, վերջին 24 ժամուայ ընթացքին Արցախի Հանրապետութիւնը լուծարման ենթարկած վերջին Արցախի նախագահը վերջերս սկսած է նորէն անհիմն ամբաստանութիւններ արձակել վարչապետ Փաշինեանի հասցէին, որ իբրեւ թէ Փաշինեանի վարչակազմը յանձնած է Արցախը, բայց բոլորս ալ գիտենք, որ Արցախի Հանրապետութիւնը լուծարման ենթարկած Սամուէլ Շահրամանեանը, այդ տխրահռչակ ղարաբաղեան կլանի ներկայացուցիչը, որ զարմանալի կերպով չէ յայտնուած Բաքուի բանտէն ներս եւ զարմանալի կերպով ինչ որ կերպ զինքը հասցուցած են Հայաստան, որպէսզի այս օրերուն իրեն օգտագործեն եւ իրօք ինքը ըստ երեւոյթին այդ համակարգի մաս կը կազմէ, որ Հայաստանի հասարակութիւնը ապակողմնորոշէ իր սխալ անհիմն ամբաստանութիւններով, որ իբրեւ թէ Փաշինեանի վարչակազմն է։ Պարոն Մխիթարեան, դուք շատ լաւ կը յիշէք եւ դուք ալ մասնակից եղած էք այն պահանջարկին, որ մենք ներկայացուցած ենք համատեղ կերպով, որ 2021 թվին, երբ 2020 թվի 44-օրեան, ասենք, աւարտած էր, մենք առաջիններէն եղանք, մեր ժուռնալիստական խումբը առաջիններէն եղաւ, որ այդ ժամանակը բարձրաձայնեցինք յանձնաժողով կազմելու մասին, որ ազգային հետաքննութիւն իրականացնէ, եւ էկրանի վրայ պիտի խնդրէի, որ մեր AMJ-ի ղեկավարութիւնը ցոյց տայ, մենք այդ ժամանակը առաջադրեցինք, որ առաջին նախագահ Լեւոն Տէր-Պետրոսեանի հետ նաեւ երկրորդ նախագահ Ռոբերտ Քոչարեան, երրորդը Սերժ Սարգսեան եւ չորրորդը Նիկոլ Փաշինեան, եւ այս չորս ղեկավարներու, ըսենք, ղեկավարութեան ներքոյ արդեօք ինչ սխալ բան կատարուած է, եւ անշուշտ հետագային պարզուեցաւ, որ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին ալ իր հերթին մասնակից եղած է այդ միջազգային դաւադրութեան, որ ներազգային տեսանկիւնէն դիտուած ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ դաւաճանութիւն։ Ուրեմն մենք 2021 թուի առաջին ամիսներէն սկսեալ, ինչպէս որ կը յիշէք, պարոն Մխիթարեան, մենք բարձրաձայնեցինք այն խիստ կարեւոր առաջադրանքը, որ մենք մեր ժողովուրդը կազմէ համազգային յանձնաժողով մը հետաքննութեան ենթարկելու չորս վարչակազմերը, պլյուս հինգերորդը Գարեգին Բ. Կտրիճ Ներսէսեանը, որպէսզի մեր ժողովուրդը իմանայ, թէ որտեղ, երբ, ինչպիսի բացթողումներ գործադրուեցան, սխալներ գործադրուեցան, եւ պէտք է ըսել, որ այդ յանձնաժողովը դժբախտաբար կեանքի չկոչուեցաւ, սակայն, ինչպէս որ անգլերէն կ'ըսեն, many of us did the legwork, այսինքն մենք տնային իւրաքանչիւրս իմ նման եւ ձեր նման սրտացաւ հետազօտող լրագրողներ, մեր տնային պարտականութիւնները լիուլի սկսանք գործադրել եւ մինչեւ հիմա կը շարունակենք, եւ իմ բազում զրոյցներու ընթացքին նոյնիսկ այն անձնաւորութիւնները, ովքեր չեն սիրեր վարչապետ Փաշինեանին, խոստովանեցան, որ խոշոր դաւաճանական, լայնամասշտաբ դաւաճանական գործունէութիւն իրականացուեցաւ, յատկապէս 2020 թուի 44-օրեայի ժամանակ եւ նաեւ յատկապէս իրերահաջորդ առաջին երեք նախագահներու օրօք, 1991-էն 98-ը Լեւոն Տէր-Պետրոսեանի ժամանակ, երբ մենք ականատես եղանք, կ'ըսեն բազմաթիւ քաղաքացիներ, մասսայական թալանչիութեան, երբ Հայաստանի արդիւնաբերութիւնը կազմաքանդուեցաւ, իսկ երկրորդ նախագահի օրօք 1998-2008-ը մենք ականատես եղանք հոկտեմբեր 27-ը 1999-ի պետական ղեկավարութեան գլխատման, երբ հայկական պետականութիւնը գլխատման ենթարկուեցաւ, երբ մեր ազգի սպարապետ Վազգէն Սարգսեանը իր կեանքը կորսնցուց, ինչպէս նաեւ պարոն Կարէն Դեմիրճեանը եւ այլ պետական պաշտօնատարներ, եւ նաեւ մենք ականատես եղանք թալանի շարունակութեան, եւ 2008 թիւի մարտի 1-ի տխրահռչակ օրուայ անմեղ քաղաքացիներու սպանդին Ռոբերտ Քոչարեանի օրով եւ անշուշտ Սերժ Սարգսեանի օրով նոյն այդ թալանչիական գործունէութիւնը շարունակուեցաւ, եւ ամբողջ աշխարհը գիտէ Սաշիկի մասին, որ Սերժ Սարգսեանի եղբայրն է, որին համար կ'ըսեն 50-50 Սաշիկ, այսինքն 50-50 տոկոս Սաշիկ, եւ ամենէ վատը, ամենէ անտանելին իրականացուեցաւ իրերահաջորդ երեք նախագահներու օրօք Հայաստանի պաշտպանութեան պիւտճէի թալանը, երբ մեր ժողովուրդը իրազեկուեցաւ եւ ի պատիւ մեր քաղաքացիներուն Հայաստանի մէջ, շատեր արդէն առանձին զրոյցներու ընթացքին յստակ կերպով կ'ըսէին, թէ ինչպէս բանակը թիրախաւորուեցաւ ռսաստրուկ կեղծ գեներալներու կողմէ, որոնք նաեւ բեմականացուցին Արցախի անկումը եւ անշուշտ շարքը երկար է դժբախտաբար, մէկ խօսքով, փառք ու պատիւ այսօրուայ Հայաստանի քաղաքացիական հասարակութեան այն առումով, որ մեր հասարակութիւնը իրօք կ'ապրի քաղաքական հասունութեան նոր մակարդակ եւ անշուշտ ի պատասխան ձեր հարցումին, պատրաստ է ի գին ամէն ինչի յամառ կերպով պայքարելու, որպէսզի հայկական պետականութիւնը անպայման ոչ միայն շարունակուի, այլ անպայման հզօրանայ։ Պարոն Չափարեան, ակնյայտ է, որ եկեղեցին շատ տխուր դեր ունեցաւ այս բոլորի մէջ եւ տակաւին դժբախտաբար կը շարունակէ, մանաւանդ այն օրէն, երբ որ Գարեգին Երկրորդ կաթողիկոս հրաժարականը պահանջեց, որուն դժբախտաբար միացաւ Կիլիկիոյ Արամ կաթողիկոսը։ Այսօր եկեղեցին այս վատ վիճակի մէջ է եւ ժողովուրդը այս բոլորին ականատես եղաւ։ Եւ որ եկեղեցի կ'ըսենք, կ'ակնարկենք եկեղեցւոյ բարձրաստիճան հոգեւորականութեան տխուր կեցուածքին։ Այս բոլորը ձախողանք էին մինչեւ այսօր, ինչպէս նաեւ ձախողանք էր այդ եպիսկոպոսական ժողովը, որ եղաւ։ Եւ այսօր զգալի կերպով, թէեւ քիչ մը մեղմացած են հրապարակը, անշուշտ ակնկալութիւնները մեր բոլորի կողմէն եւ ժողովուրդի կողմէն շատ մեծ է, որ անպայման լուծում մը գտնէ եւ այս բարձրաստիճան հոգեւորականները դադրին շահագործելէ եկեղեցին։ Սքեմի տակ պահուելով մինչեւ այսօր շահագործեցին եւ բոլորն ալ, չեմ ուզեր ըսել, որ անխտիր բոլորն ալ ցոփ կեանք մը կը վայելեն, բայց բոլորին ալ մտահոգութիւն միայն մամոնան է եւ ոչ ժողովուրդը։ Ժողովուրդը, որպէսզի կարենայ խորանալ աւելիով ապագային պետականաշինութեան գաղափարի մէջ, կ'ակնկալէ, որ եկեղեցին ալ իր հոգեւորականութեամբ առողջ մտածէ այս մասին։ Դժբախտաբար, կրկնելու պէտք չկայ, եկեղեցւոյ ղեկավարութիւնը վատ դեր ունի։ Ճիշդ է, որ կարգ մը եկեղեցականներ սկսան հեռանալ, ինչպէս վերջերս Վահան արքեպիսկոպոս յայտարարեց, որ ես Ամերիկա կ'երթամ որոշ բժշկական խնամքի ենթարկուելու, Գերագոյն հոգեւոր խորհուրդի անդամ էր, բայց չմեկնած հաղորդագրութիւն մը հանեց հրապարակաւ, ըսելով, որ ես նաեւ համաձայն եմ Սահակ Պատրիարքի թելադրութիւններուն։ Սա կը նշանակէ, որ մայր ճիւղէն քիչ մը շեղեցաւ եւ դարձաւ ընդդէմ Գարեգին կաթողիկոսին։ Փորձեց Ձեր խօսքը Վահան արքեպիսկոպոս Յովհաննէսեանի մասին, Այո, որ Ֆրանսայի նախկին առաջնորդն էր, որ ձեւով մը հանգստեան կոչուած էր, Հայաստան էր եւ Գերագոյն հոգեւոր խորհուրդի անդամ էր եւ տխրահռչակ դեր կը կատարէր նաեւ։ Այս բոլորին դիմաց ժողովուրդին հետ շփուած ատեն ժողովուրդը ի՞նչ կը մտածէ եկեղեցւոյ ղեկավարութեան նկատմամբ, որ այսպիսի տխուր դեր ստանձնած է ընդդէմ պետականաշինութեան, առանց անդրադառնալու մեր բարձրաստիճան հոգեւորականները չեն հասկնար, որ իշխանութիւնները կու գան, կ'երթան, պետութիւնը պիտի մնայ, գոյատեւէ։ Հետեւաբար, եկեղեցւոյ բարձրաստիճաններուն պարտականութիւնը նոյնքան կարեւոր է, որպէս թէ քաղաքացի եւ թէ եկեղեցւոյ իշխանաւորներ, առանց արատաւորելու մեր ժողովուրդի հաւատքը ընդդէմ եկեղեցւոյ։ Ի՞նչ զգացիք, երբ որ ժողովուրդին հետ շփում ունեցաք եւ հարցուցիք, որ թէեւ դժբախտաբար ժողովուրդը կտրիճ կը կոչէ զինքը, բայց ես տակաւին կը յարգեմ իր կարգը, բայց կ'ուզեմ իմանալ, որ ժողովուրդը ինչ պիտի ըսէ այս բոլորին դիմաց, որովհետեւ չկայ մէկը, որ կրնայ ըսել, որ եկեղեցին յաջողած է, եկեղեցին ձախողած է։ Կը ստորագրենք ասոր տակը համայն ազգով։ Բայց ի՞նչ պիտի ըսէ ժողովուրդը, մանաւանդ Հայաստանի ժողովուրդը, որ ինք քուէ պիտի տայ, ի՞նչ կ'ակնկալէ բարձրաստիճան եկեղեցականութենէն, որպէսզի մեր եկեղեցին վերականգնէ իր պատիւը եւ արժանապատուութիւնը։ Պէտք է ըսել, որ ջախջախիչ մեծամասնութիւնը Հայաստանի քաղաքացիներուն կը պնդէ Կտրիճ Ներսիսեանին կոչել իր իսկական աշխարհական անունով եւ կը մերժէ Գարեգին Երկրորդ կաթողիկոս, ասենք, բառերու օգտագործումը, որ սրբութիւն է իրականութեան մէջը, եւ հասարակաց կարծիքը, որ համատարած է, իմ շփումներու միջոցով ես իրազեկուեցայ, որ ժամանակը եկած է, որ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին, որ ռուսական եկեղեցւոյ բռնակցման այս դաւադրութեան, այդ վտանգէն հեռացնելու եւ պոլոժենիան վերացնելու եւ ազատ աշխարհի մէջ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ օրէնսդրութիւնը, ասենք, տարածելու նաեւ նախկին Սովետի տարածքին եւ յատկապէս Հայաստանէն ներս, եւ նաեւ ուրիշ բան մըն ալ իրազեկուեցայ վերջերս եւ Լոս Անջելեսեան եւ հայաստանեան աղբիւրներէ, որ բաւականին քաջատեղեակ հայեր պնդեցին, որ 44-օրեայի ժամանակ Գարեգին Բ. Կտրիչ Ներսէսեանի ջոկատը կեղծ հոգեւորականներու, որոնք իբրեւ թէ, ըսենք, բանակի մէջ ծառայող հոգեւորականներ են, սակայն իրենց բջիջային հեռախօսներով լրտեսութիւն ըրած են ի վնաս հայկական բանակի։ Սա ինծի համար ապշեցուցիչ երեւոյթ մըն էր, տեղեկութիւն մըն էր, անշուշտ ես միայն իմ իմացածը կը փոխանցեմ ձեզի եւ մեր հեռուստադիտողներուն, սակայն ասի պէտք է շատ լուրջ կերպով, իմ առաջադրանքն է եւ բազմաթիւ հայորդիներու եւ հայուհիներու առաջադրանքն է, որ Հայաստանի իրաւապահ մարմինները լուրջ կերպով հետաքննութիւն իրականացնեն եւ այս փաստը ջուրին երես հանեն, որովհետեւ ասի շատ ծանր ամբաստանութիւն է, ես չեմ կարող ըսել, որ ասի ճշմարտութեան կը համապատասխանէ կամ չի համապատասխաներ։ Ես ընդամենը այս հարցը, ասենք, կը բարձրացնեմ, որպէսզի Հայաստանի իրաւապահ մարմինները իրենց պարտականութիւնները լիուլի կատարեն եւ այս պայթուցիկ իրողութիւնը, եթէ ճշմարտութիւն է, պարզաբանեն եւ հանրութեան սեփականութիւնը դարձնեն եւ ոչ միայն այդ, այլ պատասխանատու յանցագործ ղեկավարները, սկսած Կտրիչ Ներսէսեանէն, պատասխանատուութեան ենթարկեն։ Եւ եւս մէկ խնդիր մըն ալ կայ, կարգ մը քաղաքացիներ պնդեցին, որ Տաշիր Սամոյի այդ միլիոնաւոր դոլարներու նուիրատուութիւնները, իբրեւ թէ վեհարանի շինարարութեան առթիւ, այդ փողերը լուացման ճանապարհով տրուած են եւ նաեւ ըստ երեւոյթին սփիւռքեան կարգ մը բարերարներ նոյն այդ սխեմային մասնակից եղած են, անունները այս պահին պիտի չբարձրաձայնեմ, որովհետեւ բաւականին լուրջ թիւ կազմող հետազօտող լրագրողներ եւ Հայաստանի մէջ եւ արտերկրի մէջ այս ուղղութեամբ իրենց հետազօտական աշխատանքները առաջ կը տանին եւ երբ որ ժամանակը գայ, իրենք պիտի բարձրաձայնեն այս մասին եւ պիտի պարզաբանեն, թէ ովքեր ինչպիսի լայնամասշտաբ, մասսայական փողերի լուացման մէջ ձեռնամուխ եղած են եւ նաեւ մտահոգութիւն յայտնողներ եղան, որ այդ փողերի լուացման ճանապարհով նաեւ ընտրակաշառք տարածելու վտանգը բարձրաձայնեցին եւ սա շատ մեծ վտանգ է, պէտք է ըսել, որ պետական սպառնալիք է եւ ան ալ պէտք է ըսեմ, որ պարոն Մխիթարեան, այդ մեծ թիւով ռուսաստանաբնակ Հայաստանի քաղաքացիներու ներխուժումը դէպի Հայաստան, յունիսի 7-ի համապետական ընտրութիւններու նախօրէին, շատ լուրջ վտանգ մը կը ներկայացնէ, որովհետեւ ըստ երեւոյթին մենք գործ ունինք ոչ թէ 5-10 հազար, ասենք, Հայաստանի փասիվ քաղաքացիներու, որոնք ռուսաստանաբնակ են, եւ վերջերս ալ պարոն Գորգի Թումասեանը, որ շատ յստակ կերպով ներկայացուց եւս մէկ վտանգ մը, որը կը վերաբերի Վրաստանաբնակ երկքաղաքացիներու մասին, որոնք նաեւ Հայաստանի քաղաքացիներ են, եւ մենք գործ ունենք շուրջ 5 միլիարդ դոլարի ընտրակաշառքի շրջանառութեան հետ, եւ նաեւ վտանգը շատ յստակ է, առկայ է, որ կարող է մինչեւ 200-300 հազար ներխուժում իրականացուի, 200-300 հազար Հայաստանի քաղաքացիներու կողմէ, որոնց տեղափոխման ծախսերը կը հոգացուին Քրեմլի կողմէ հովանաւորուած օլիգարխներու եւ հոգեւորականներու, եւ ինչպէս որ քիչ առաջ դուք բարձրաձայնեցիք, եկեղեցւոյ ժխտական, եկեղեցւոյ ղեկավարութեան, ոչ թէ եկեղեցւոյ, որովհետեւ եկեղեցին դուք էք, ես եմ եւ մեր նման հետեւորդներն են, հաւատացեալներն են, սակայն այսօրուայ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին բռնազաւթած ղեկավարութիւնը, յանձինս Գարեգին Բ. Կտրիճ Ներսէսեանի եւ իր ԿԳԲ-շնիկ արիւնակից եղբօր Կարօ Ներսէսեանի, որ յայտնի է Եզրաս արքեպիսկոպոս անունով, եւ իրենց Ամերիկայի կցորդը Յովնան Տէրտէրեան արքեպիսկոպոսը Արեւմտեան Ամերիկայի, պէտք է ըսել, որ այս համակարգուած ներխուժումը շատ լուրջ վտանգ կը ներկայացնէ, եւ ես Հայաստան եղած ժամանակս, երբ, ասենք, հեռուստային զրոյցի հրաւիրած էին, այն ժամանակը բարձրաձայնեցի, հիմա ալ կը բարձրաձայնեմ, որովհետեւ շատ կարեւոր է այս եղելութիւնը, որ իրաւապահ մարմինները եւ Կեդրոնական ընտրական յանձնաժողովը համագործակցաբար եւ բոլորս ալ, Հայաստանի քաղաքացիներն ալ ակտիւ կերպով մասնակից դառնան եւ ջուրին երես հանեն այն փաստը, որ քանի տասնեակ հազարներով Հայաստանի քաղաքացիներ, որոնք Վրաստան կը բնակին, Ռուսաստան կը բնակին եւ այլ նախկին Սովետի տարածքներ, յատկապէս կը գործուղուին եւ իրենց տեղափոխման եւ կեցութեան ծախսերը կը հոգացուին Տաշիր Սամոներու եւ այլ օլիգարխներու կողմէ, ուրեմն այս փաստը պէտք է ջուրին երես բարձրացուի եւ այն կուսակցութիւնը կամ դաշինքը, որ որեւէ տեսակի ընտրակաշառք շրջանառութեան մէջ կը դնէ, պէտք է ապօրինի հռչակուի եւ իր այդ կուսակցութեան կամ դաշինքի մասնակցութիւնը արգելուի, ընդհանրապէս արգելուի, որովհետեւ եթէ որեւէ կաշառք, կաշառատուութեան հետ առնչուող որեւէ կուսակցութիւն կամ դաշինք թոյլատրուի ընտրութեան մասնակից դառնալ, ապա ուրեմն մենք նովին գործով մեղսակից կ'ըլլանք Հայաստանի Հանրապետութեան սահմանադրութեան կարգի տապալման։ Պարոն Չափարեան, ի տես այս ընդհանուր երեւոյթին, ես պիտի ուզէի կոչ ուղղել մեր բոլոր նուիրապետական աթոռներու գահակալներուն եւ այդ նուիրապետական աթոռներու պատկանող եպիսկոպոսներուն։ Եթէ դուք, հոգեւոր եղբայրներ, մտահոգ էք հայ եկեղեցւոյ ապագայով, հիմա ատենն է, որ ոտքի ելէք եւ պահանջէք։ Լռութիւնը այս պարագային յանցագործութիւն է։ Պիտի ոտքի ելլէք, պահանջէք եպիսկոպոսական ժողով եւ այդ եպիսկոպոսական ժողովով պիտի հրաւիրուի ազգային եկեղեցական ընդհանուր ժողով, փրկելու համար մեր եկեղեցին առ յաւէտ։